trafficking ya Tanzania. It's a big issue, very big issue. Ndaesa meeting kamba maliro kulankhula zoterozo kuti siike. Koma tindinchisi china cho ine ndiwo za unena kuti nchopusa. Kuti mwana wanzako ukudziwa nditu kuti uyu apita is known as mapogoro. Koma kuti neighbor kuti azanene tu kwa anthu kuti mwana wakuti so apita ndi wakuti sanena. Nayo so bambo wake yomweyo mai wake sangadabwe ngati yesa kudziwa kuti first day palibe mwana uchi, second day mwana palibe. It is in cooperation ndizao kwezo inayofuna in stiff punishment to the family. Kwa mangapo because it mayendera za parliament kuti my MPs amanga is then it goes to the law. Kuma should have a very stiff punishment. Don't be such son. Don't be such one. And I'm never happy that a parent is detained. Komabe I will still keep on hammering in their nonsense. Ichi nchifukwa chake boma la Malawi kudzera ku nthambi ya kuona kuti palibe kusiyana pakati pa amayi ndi abambo pamwayi wa ntchito komanso chisamaliro cha anthu inagwirizana na mabungwe ena amene si aboma kuti ayambitse ntchito yolimbana ndi zikhalidwe komanso miyambo yonga ngati imeneyi imene ikukolezera kwambiri nkhanza pakati pa amayi komanso atsikana. Ntchito yomwe ikugwiridwa madera ena boma la Karonga ikuyang'anira kwambiri mfundo zowapatsa anthu amene amakhala bomali kutenga nawo gawo komanso kukhazikitsa ndondomeko zothanirana ndi mavuto ngati amenewa. Ku Karonga kuno ifeyo Malawi Human Rights Center, Evangelical Association of Malawi komanso Sprodata tili mgwirizano wa ntchito imene monga ife tikutenga kwa mbali nkhani za nkhanza kwa amayi ndi atsikana ndi azathu a Evangelical Association of Malawi. Pamene Asprodata akupanga zokhuzana ndi mining, ndiye timati kuti anthu atengepo mbali pa zintchito zimene zikuchitika kudera kwawo komanso chilungamo chizioneka ngati ku nkhani imene akupanga Asprodata. Ndiye tili ndi program imeneyi imene ikuthandizika ndi NCA, DCA, Norwegian Church Aid ndi Den Church Aid joint program ku Malawi. Imene ikhale yayamba chaka chino cha 2025 izafika mpaka 2029. Tikugwira matiye kunoko tikugwira matiye atatu. Tili kwa Kirupura, Kyungu komanso Wasamba. Ndiye ndondomeko zimene tikusata ndi nkhani zokhuzana ndi nkhanza menda nenera chifukwa ndiye kuti kunoko a district council anaona kuti matiye yawa ndi amene tiyenera kuti titengepo mbali kwambiri kuthandizana nawo. Pa chifukwa chimenecho tikupezeka kuti tikusimikizira kwambiri mu matiye omwe wawa. Kuli nkhani zokhuzana ndi mmene mwanenera ana akumasiya sukulu mapita ku Tanzania, ena akukwatira, ena akupita kukangogwira zintchito mbali za kuno kwa Kirupura chifukwa kuno ndi kuboda. Mkatikatimu muli nkhani zokwatira, muli nkhani zonena kuti kupangirana nkhanza anthu akakolola katundu wawo, azibambo ena kutenga ndalama kugulisa zinthu kusowa. Mayi Kalia akuti ndizomvetsa chisoni kuti pali chikhalidwe china chimene chikumanga nthenje kapena kulowerera pakati pa anthu akumpoto kwa boma la Karonga komanso madera ena boma la Chitipa chimene chimatchedwa kuti zilabu. Zilabu ndi malo amene makolo amakatherako nkhani zawo kamba kuti ndi malo amene kumagulitsidwa mowa, nyama, nsima, mpunga komanso ndi zinthu zina zambiri. Chinthu chimene chachuluka kwambiri masiku ano ndi chiwerengero cha amayi
omwe akumakonda kupita ku malowa kumakagwira ntchito zosiyanasiyana kuphatikizapo kumwa mowa. Kuyankhula ndi agogo kunoko komanso ena kunoko kuli kachikhalidwe ndinakaonera kuchitipa ndiye sinimaziwanso kuti kukalonga kuno zikuchitika koma akunena kuti kunoko anthu amapita kumalo omwera mowa kunoko amatchula chilabu kuchitipa ndi kuno amati chilabu muchizungu ndi club koma lokolo ndiye kuti chilabu. Azimayiso amapita nawo abambo amapita nawo ndiye amapita akakhala kumeneko anthu ena amaphika zakudya ena akumwa mowa zakudyaso zimakhala zili pati pomwe azidya azimwa mowa ndiye kaya azimayiwo amapitira kukapereka zakudya koma nawonso ena amakamwako mowa ndiye kukhala kumwa mowa mpaka na usiku pomwe abwerako usiku ana atagona komanso nthawi zina bambo sanapite wapita ndi mayi pobwera ndiye kuti ndi phokoso lokhaloka ora apitira limodzi onse alezera pobwera akuyamba mayambana ana akutani akuonerera. Nkhani imene kuchitipa ina zavutaso kwambiri mpaka na mafumu analesa kuti azimayi asamafike uzilabu mpaka 5 koloko chifukwa zikubweresa mavuto onena kuti amayiso mwina nthawi zinapo ubwerera amachitidwa chipongwe. So ndi zinthu zikuchitika kuno afumu akukhumudwa nazo kwambiri. Anenapo kuti anayankhula nawo akhala akuyankhula koma anthu ambiri sakutani sakumva. Ndikukhulupirira kuti mwina mmene tikupita chisogolo nkhani imene tisindikizepo kwambiri kuti azimayi akhale ozisamalira okha komanso wonesesa kuti azauza abambo tiyeni kunyumba vana ali paokha sangamati kuti kukhala kuchilabu mpaka na usiku iyayi. Kamba kuti ntchito yolimbana ndi miyambo ina komanso zikhalidwe zina ikukhudzaso achinyamata iwonso anakhonza bungwe lawo la Kilupula Youth Network. Amaclean Nyirenda ndiwapa mpando wa bungwe limeneli lomwe akuti ntchito zawo ndikuthandizana ndi adindo kuyika mfundo zolimba zothanirana ndi khalidwe komanso miyambo ina yoyipa. Kubwera kwa mabungwe amenewa zinatithandizira choti kunoko anatipeza kuti tili mkatikati mwa zochitika zimene ife tikuzaona kuti zosayenera. Kunoko munthu akakhala kuti akwanisa zaka 13, 14, 15 apa msikana next move makhala kuti munthu uja wanyamuka aumpitisa ku Tanzania kukagwira zintchito. Nde anthu ochoka ku Tanzania komanso ena Malawi konkuno amanyengerera makolo anaja kuwapitisa ku Tanzania kuja ngati kuti mwina kuli ntchito zapamwamba kwasisa sukulu kuno kuwapitisa kumene kuja. Koma kumene kuja ambiri mwana aja kumakumana ndi nkhaza chifukwa akumakhala m'mabala kupasidwa kwa zimimba kumabweranso kuno. Nde mabungwe kubwera mabungwe zinathandiza kuti segula m'maso kunena kuti okay zote zikati zikuchitika tizitani ngati achinyamata zimene zinathandiza ife achinyamata Kilupula Youth Network kuzuka kuyamba kuphunzitsa achinyamata zathu za kuyipa kwa kulekera ntchitidwe umenewo komanso makolo amene akumatumiza zathu kupitisa ku Tanzania takhati kuaneneza ku mafumu komanso kwa police community ngakhalenso ku victim support unit ya Kapolo police station kuja takhati kuanenezapo pali ena milandu yawo ili konko paliso ena amene anawapasa masiku kuti ana amene ali ku Tanzania abwereko afikeso kuno kwa Kilupula kuphatikizaso apo as Kilupula Youth Network tinapangaso engage ADC yathu kuti khazikise ipemphe mafumu kuti akhazikise malamulo akwathu kwa Kilupula kuno kuna kuti kholo lotengapo gawo kutumiza mwana ku Tanzania izira ndi azilango. Anyirenda akutsindika kuti kubwera kwa ntchito zimenezi zimene akuzitcha pamoza zithandizira kuchepetsa komanso kuthetsa kumene miyambo ina ya makolo yomwe mnyengo ino sikuthandiza ufulu wa atsikana komanso anyamata. Nayenso Esther Mashowe ndi mmodzi mwa atsikana omwe adzipereka kupulumutsa anzawo omwe akumapita ku mawanja asanakwanire misinkhu yoyenerera komanso iwo amene ali pa ulendo wopita kunja kwa dziko lino ati kwagwira ntchito. Iye akuti ngati osungitsa mwambo bungwe la Kilupula Youth Network amaonetsetsa kuti miyambo ya makolo yomwe ikuchitika sikuphwanya ufulu wa atsikana. Discipline ni amene amalimbikitsaso achisungwana ndi achinyamata kuti zimene amapanga azisintha azikhalako pa wezi kuti apapa ndikupanga cholondola apa sindikupanga cholondola. Pofuna kusasiya munthu aliyense mbuyo nawonso amayi akutenga udindo wawo kuonetsetsa kuti nkhaza zopita kwa iwo ndi atsikana zitheretu boma la Karonga. Iwo akuti ngati banja mungakhale mopanda nkhaza zichititsa kuti mudzi usakhale ndi nkhaza zimene zikafikire ku boma lonse la Karonga
ndipo kotero kuti ngati Karonga itathetsa nkhanza nkuti amayi akukhala ndi maufulu awo zikoza kuchititsa kuti dziko lonse la Malawi likhale dziko lopambana. Mayi Mosh Fundi ndi wapampando wa bungwe la Kilupula Women's Forum boma la Karonga. Iwo ati miyambo ina ngati chicholaminga ikulimbikitsa maukwati awo ana ang'onoang'ono, ndipo iwo akupempha adindo derali kuti alamule kuti athetse mambo ngati umenewu. Chomwe ndikuona strike inali ngati kacha yomwe ija yapoyambirira ija yoti ukabereka mwana nsikana wa ndeuti walemera. Ndezo mwezi chakhala nti ena ndi ena mpaka na pano sana chitani sana chivesese. Ena ndi ena mpaka pano sakuziwa ubwino ophunzitsa mwana nsikana. Amangoona kuti mwana abadwa nsikana akangokwana zaka 12 amtumize ku Tanzania azira ndi akani ma 20,000 50,000 iwo maganizo amona ngati zikuwapindulira. Chosencho sizikutani sizikuwapindulira. Chifukwa mwana kuja akakhala kani chaka chimozi amabwera ayi ndi mimba. Mwana kapita Tanzania akapeza mimba kuja salera mimba amambweza. Nde kololo mweli jali malendera ma 20,000 makhaso ndi udindo osamala mimba ya mwana wa uja mpaka nakubadwa. Komaso kumulera mpaka natani akule. Yomwe makhala losi yayikulu ngati ali organizer. Takati kukamba sakutivesesa. The same early marriage. Kunoko kuli kacha yathu mwana osikana akakwatiwa kumabwera ndrama amati chitholaminga. Ndama ija pakadali pano ndi yayikulu. Ena amati 1 million, 1.5 million, 800,000. Ndama ija imabwera mwana akangokwatiwa. Akakwatiwa mwana ija ndama ija ikabwera family yose imakhala pasi kugawana ndama itiyo imene yoyo. Ndama gawana pang'ono kani 50,000, 30,000 kani 100,000 it depends kuti pa family pano ndinochuluka motani. Mwakauti ndinochuluka kwambiri mutenga sofiga yochepa. Kakauti ndinochepa kumtenga ukafiga kakakulu. But the problem is mwana uja akabwera kuja ndi mimba amene amazapanga survive ndi mwana uja ndi kholo lake. Mai wake ndi bambo wake full stop. Ndezi mene zonse zisakuziganizira kuti kodi tikupenza pindulanji. Chifukwa zijandama zijazima nthawi itiyo imene yoyo. Ndeno takati kuphunzisa tikulalikira abusa mafumu kuti behavior imene bora mwina mfumu timapempha panopa nandi meeting ngati mapempha kuti ngati zingatheke zitholaminga zitani zithe. Foto zomwe ndikuona ngati khangati ndi nyambo yomawezera kuti ana azipitabe kuchani mabanja ana akadali achichepere. Mpaka pano sana tiyanke kai kuti kodi achivomereza kuti zitholaminga zithe kapena zisathe sana titani sana tiyanke. Koma tudika kuti DCM tipite wiki ya mawa tikapeza yankho. Ndisokhala la negative kapena la positive. Ndithu nzomwe tumapeza ife tikamapita kabweza ana amaona ngati ndi nsanje chabe ndi mwana uja kapena family ija kuti ana awo chani nakupambanga ife ana athu ali busy kuwaunikira chani zambiri zija. Ifeyo ana athu monga ineyo foto ndikuziwa ubwino wa maphunziro. Ine mwananga sinakwatisepo mwana ivi nemozi. Mwananga oyamba ndi wa 2004 ndikulankhula pano ali iye 4 ku university. Mwananga wachiwiri wa 2010 ali form 3. Mwananga wachitatu wa 2012 ali form 1. Mwananga omaliza wa 2016 asande 5. Ndikumalimbikisa despite ana pena paka makharoso konekera komano iwo anaja azimva kuti zidandivuta ndeuti zamuvuta pa iye yekha komano kholo lake kumatani ndikumayesesa. Pokambapo za lobola omwe ndi mwambo wa makolo umene mwamuna amapereka chuma kapena ziweto kubanja kumene akufuna kukwatira. Mayi Mosh Fundi anati nthawi zina zikumaonjezera moto otatsikana adzirowa m'mabanja akadali ang'ono. Iwo ati mabanja ena amene ali ndi atsikana akumaona ngati ana awo ndi mbali imodzi yopangira chuma. Pamene lobola zimateneka kang'ombe kwa mwamuna amene akwatira kukapereka kwawo kwa mkazi kuti ngati ownership kuti ineyo mkazi uyuyu kumbali anu achokako ndi ali family yanga even so zina lijama msintha kaya majida Moshi Fundi amacheda kuti Moshi kandi Gondwe chanchani limaonesa ngati ndi ownership ya ndani ya mwamuna uja amene akwatiwa kuja ndiye china chili chonse akangokwatiwa china chose makhala pasi pa mwamuna uja olo akamwalira ngati sana pereke lobola kwa mkazi amabwera kuti mwanathu anali kubala tukutenga kukamuyika kwathu komano mfecha ti lobola ilipo noti mwamuna uja makhala ndi mphamvu yoti china chiso titha kumpanga mesa chani ndapereka lobola komanso ku family koma apereka lobola kuja iwo amaona ngati
apeza chuma chifukwa mapereka ng'ombe kaya 4 or 5 ndicho timapangisa kuti ana asikanaso azipita kuti kubanja kuti ineyo ndimasa ndi ana 5 ndoti ndi ng'ombe 10 ndoti ndalemera kadi zone ndi muna ndipange business muna ndiapisisa ana ku school ndabereka ana akazi ndoti ndabereka chuma chifukwa cha robola itiyo imene chifukwa robola nthawi zambiri simagawidwa imangopita pa family paja pamene chitolaminga chimagawida ndezo zonsezi tikamaziona zimapangisa kulimbikisaso chididwe kuti ana azitani azikwatiwa nsanga lobola za robolazo inde nayonso is one of the top list kuti ana amayesa mwana msikana ndi angatengerepo ndrama koma tikuyesesa to discourage nanga ngakhale anthu ambiri samvetsa nali yakale nali kuti kungonyamula mtsikana kampasa munthu wina umene wolemera izo zatheratu Senior Chief Kilupula ikuti yakhale kulangiza mabanja kuti ufulu wa democracy omwe unabweranso ndi maudindo wake. Iwo akuti pali ana ambiri amene sakumvera makolo kamba kuti akumadzithemba kuti ndi ufulu wawo ochita zinthu zilizonse. Iza kuti zikusokoneza kwambiri tsinde la mabanja komanso kuchepetsa mphamvu zimene makolo akuyenera kukhala nazo pa wana awo. Pali mabungwe ine poyamba kamabwera nimayesa kuti atithandizapo but also they have their weaknesses. Mwina zimakhala zawo za nthumba inakhala ngati inu mune abwererawo mwina once in 2 months azibwera maybe angatisegweko munthu nawa simukuti mabungwe atithandiza pali yena matithandiza yena kwa ine ngati ndipite pa democracy yakuti democracy ana akuza kupanga chiti chonse nanenso I blame democracy chifukwa anabwera one side sanatiuze responsibilities koma iwe ndi ufulu wopanga zakuti koma kuseriku sanali kunena poyamba now chapita kwa anthu this time kuti abuze anguti amakuuzanso mwana wako yemwe kuti ndikuiwala ati andimenya ndimenye ndikuiwala nayonso democracy pepa sikuti ndilakwa. The other countries itina pafupi Tanzania no sense iwa chimene angamange panopo nobody will temper koma kuno timanga 2-3 days tachitaya back to the normal ina ayesesa boma amabungwe iwe ngati ndimpange munthu uja ati kamangeni has violated democracy zintu this we put our Malawi on track sikuti ndikuti zoipa zonse za democracy zabwino kwambiri koma alas ndagoma nazo mwana ese kunoko upeza zovina izo amayamba mwina 3 o'clock anali kusukuru akabu kuyesesa umu ndi umu auti ayi izinzanga izi. So we have a very big problem kwa ine, we have a very big problem. The new government has come in aikepo zanja ndito osati zingo yendera za mabungwe auti he has the right, she has the right. Ainde has the right. Koma nyumba mwanga dia mange kumu mwana standard 7 auti and 4 nyumba mwaine apite pembe zina tifinyeko ndi tufinyako maybe we can be on the right track.
pamenepa mayi Emma Kalia abungwe la Malawi Human Rights Resource Center akuti ndizoona kuti makolo ena sakugwira ntchito yawo yoonetsetsa kuti akutsogolera bwino ana awo makamaka mnyengo ino ya democracy. Iwo akutsindika kuti pakuyenera kuti makolo akhale ndi udindo ndi makhalidwe abwino awo munthu amene ana awo akhoza kutsatira. Ndikuona kuti nkhani yake ndi yomweja imene ikhuza dziko lonse la Malawi. Anthu tatayirira kwambiri. Achicheperewa makolo olakamayankhula nthawi zina samamvera, komanso pali makolo enanso amene amalephera ndithu kuthandiza anawo kuti atenge dongosolo labwino, amachidwe labwino amangosiyana kumapanga zimene iwo akufuna. Njifukwa yake anthu ambiri akuona ngati kuti makolo sakutenga gawo lenileni lothandizira ana, njifukwa ana nawonso akungopanga zimene akufuna. Zikuchulukira zimenezo. Koma tikanenanso za maufulu, mundivomerezanso kuti nkhani ya maufulu anthu ambiri amaitenga kusaganizira za udindo. N'chifukwa chake tikumapezeka kuti tili ndi anthu amene amangoyang'ana nkhani ya kuufuluku koma osayang'ana nkhani ya udindo. Kumapanga zinthu zachisokonezo, kumanyoza azizawo, kumanyoza makolo, kunyoza anthu achikulire, koma iwowo sakuona kuti zimene ndikupanga zinzolakwika. Ndiye chimenecho ndivuto kwambiri kwa ifeyo. Kunonso anthu akudandaula zomwezi. Anthu ambiriso akhala akusimikizira pa nkhani yoti anthu azimayi sakuvala bwino makamaka achisikana. Nkhani ndi yomweyo ya udindoyo. Kuvala kulibe amene munthu angalesedwe kuvala kumene munthu akufuna, koma zimene tikumaona nthawi zambiri zikumakhala zijazonena kuti pena pake anthu sawerengera bwino kuti kumene ndikupita ku ndikuchani ndipo ndipange zotani. Nde mwina timakhanga tasemphanisa mavalidwe, ndikupita uchali chikumaona ngati kupita kumasewero, nthawi zina kupita kumasewero ukhanga tikupita uchalichi, zinthu ngati zimene zijazi zimene zikusokoneza anthu ambiri, kumaona ngati kuti mwina pena pake maufulu sakugwirisidwa ntchito munjira yoyenerera. Zona kudzera ku ndondomeko ngati iyi ya misonkhano yomwe adindo amakumana ndi anthu awo ndi kumakambirana mfundo zimene angatsatire pofuna kutukula miyoyo yawo, zikuoneka kuti zinthu zikhoza kusintha kuno. Misonkhano ngati imeneyi imwe imatchedwa kuti community dialogue ikuthandizira kubweretsa pambalambanda miyambo ndi zikhalidwe zimene zikuchitika mobisa komanso kuseri kwambiri. Mene ndimachoka boma la Karonga nali wokondwa kuti ulendo umene wayambika lero omatha kukambirana adindo komanso iwo amene akutsogozedwa ukhoza kukhala chiyambi chobweretsa tsogolo lowala m'dziko muno pakati pa anyamata komanso atsikana. Karonga wewa, Vangonde wewa, kwa mweni tetewa, Kaporo kunowa, Tweva vili wewa, Tweva nyinu wewa, Sambukila. Do this. If that happens, it's probably going to provoke renegotiations with all countries, including Japan, because he won't have that sort of tariff weapon anymore. So the strong if she can replicate the kind of relationship that Trump had with Abe Shinzo, that could be very important in any future negotiations that might be triggered by a court decision.
Well, there will be quite a few things that will be talked about during this meeting with Trump and Takaichi, especially Japanese investment in the United States. But do you think there's anything that could potentially derail the success of this meeting? Or I don't think so, because it's in both countries' interests for this to be sort of a very strong event. You know, let's not forget, this is coming before the expected summit between President Trump and President Xi of China. So in some ways, this is sending a message, I think, of unity between Japan and the United States before that goes forward. There will be discussions, I'm sure, particularly about investment. That is going to be an important part of the trade deal that was struck between the United States and Japan. And we already know from some of the memorandums that have been coming out that they're going to be talking about things like shipbuilding. And probably different, you know, joint efforts. There's a lot that Japan and the United States are doing together that is very, very, you know, sort of positive. So I think we're more likely to hear about those kinds of things moving forward, those kinds of positive things. For example, Japanese Aerospace is working with NASA on a joint project for a lunar rover, essentially, that'll go to the moon someday and maybe transport an American and Japanese astronaut. I think those are the kind of things that are going to come out of here, but neither side wants anything negative to come forward. So then most likely we'll be seeing more of, well, signs from both sides that this meeting will be successful even before it's actually happened. But do you think that anything we should be looking for would be able to signal that it really was a success? Well, I mean, I don't think they're going to want to talk too in depth about the kind of controversial issues between the two countries. That's why I think even with trade right now, I think that'll be pushed off in the future. This is about establishing the relationship and showing the world this strong relationship. And that kind of thing is kind of hard to perceive at the end. We're going to be looking at body language and things like that, how they get along, how comfortable are they together in this relationship going forward. In the future, there's going to be struggles, right? There's going to be things that they're going to argue and debate about. But I think for this is in some ways almost a scripted photo opportunity going forward. That's to send a message to the world, and especially, I think, to China, about the strength of this relationship. So both sides benefit from the success of this meeting. Exactly. A U.S. official says China may be walking back its plan to increase the country's grip on rare earths. U.S. Treasury Secretary Scott Bessent says China is expected to postpone its bid to tighten export control measures. They had threatened to put a global export licensing regime, and I believe that they are going to delay that for a year while they re-examine it. Bessent was speaking with ABC News after the U.S. and China wrapped up 2 days of trade talks in Malaysia on Sunday. The participants included Chinese Vice Premier He Lifeng. Bessent said he thinks the countries reached a substantial framework. He also said U.S. President Trump gave him maximum leverage by threatening 100% tariffs on China. China's top trade negotiator Li Changgang also told reporters the two sides reached a basic consensus. He added Chinese officials will now go through their domestic procedures for approval. China unveiled the stricter export controls earlier this month. Trump and Chinese President Xi Jinping are scheduled to meet in South Korea on Thursday. The U.S. Pacific Fleet says 2 U.S. Navy aircraft crashed in the South China Sea on Sunday. The fleet says an MH-60 helicopter went down at around 2:45 p.m. local time, and an FA-18 fighter jet at about 3:15 p.m. According to the fleet, they were separately conducting routine operations. All crew members were reportedly rescued and in stable condition. The fleet says the causes of the incidents are under investigation. Sudan's paramilitary rapid support forces say they have seized the government army's last remaining stronghold in the Darfur region. The capture reportedly consolidates the RSF's control over the western part of the country. The RSF announced on Sunday it had taken control of the army headquarters in El Fasher. The group says it will now create its own governing structure in Darfur.
The two sides have been fighting since April 2023. The conflict has escalated and has led to serious food shortages. The government army declared in March it had recaptured the capital, Khartoum. There are growing concerns the latest development could deepen divisions in the country and worsen the humanitarian situation. The Israeli government says a team from Egypt has been allowed to enter the Gaza Strip to help search for the bodies of deceased hostages. Israel made the announcement on Sunday. Footage taken the same day by NHK's Gaza office shows the Egyptian team digging with large construction